من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Alhamdulillah, Bapak Ibu, selamat rayahin. Kami haturkan jazakumullah khairan atas husnudzon Anda semua untuk memberikan kesempatan kepada saya untuk menyampaikan materi terkait dengan materi kesehatan. Suatu kebahagiaan ketika seorang muslim dijadikan prasangka oleh saudara untuk menyampaikan satu amanah, dan juga kami haturkan jazakallahu khair kepada Abu Sahlah, Ketua Yayasan, juga Pak Ibnu Satria, juga istri dari Abu Sahlah sendiri, Masya Allah ya. Dalam kesempatan yang bahagia ini kita pembahasan yang sebenarnya dilupakan oleh kaum muslimin, yaitu kajian tentang kesehatan. Padahal Al-Quran bicara tentang kesehatan, juga banyak sekali isyarat-isyarat yang menunjukkan Islam itu perhatian dengan kesehatan. Begitu pula Nabi SAW dalam sekian banyak hadisnya menyampaikan hadis yang diriwayatkan dalam Imam Bukhari saja 120 hadis bicara tentang kesehatan. Belum lagi riwayat yang lainnya, Ibnu Majah. Belum lagi yang lebih komplit lagi As-Suyuti dan ulama-ulama Islam yang lainnya. Bahkan Imam Asy-Syafi'i sendiri, dia sebagaimana disebutkan Harmalah dalam Adab Asy-Syafi'i, dia katakan wa kana Syafi'i yatalahhaf mimma dhayya'a al-muslimun min at-tibb. Dan dahulu Imam Syafi'i sangat sedih dengan kondisi kaum muslimin yang menyia-nyiakan ilmu pengobatan. Ini sedihnya Imam Syafi'i di zamannya. Kemudian kata Imam Syafi'i wa huwa thuluthul ilm. Dan ilmu pengobatan itu adalah termasuk sepertiga dari ilmu. Wa wakalu ilal yahudi wan nasara. Tapi sangat disayangkan kaum muslimin memasrahkan ilmu pengobatan ini kepada Yahudi dan Nasara. Nah, tentunya sangat disayangkan sekali kalau umat Islam meninggalkan ilmu pengobatan. Sebagaimana topik yang akan kita bahas, bahwasanya obat ada di sekitar Anda. Dalam kesempatan kali ini kita akan membahas satu obat saja dengan pilek. Rahimahumullah, Ibnu Qayyim telah berwasiat, at-tibbun nabawi laisa kasairit tibb. Ilmu pengobatan tibbun nabawi tidak bisa dibandingkan dengan semua ilmu pengobatan. Wa huwa qat'iyyun mutayaqqanun. Yang mana ilmu pengobatan tibbun nabawi itu adalah meyakinkan dan pasti. Li'annahu yasdur min akhbar al-ilahi. Karena sumbernya kepada apa? Sumbernya dari wahyu. Dan sekali lagi tibbun nabawi tidak muncul dari lisannya Nabi. Nabi enggak menyampaikan aku punya tibbun nabawi, enggak. Tapi Nabi menyebutkan, kadang disebutkan dalam ayat, kadang disebutkan dalam hadis, ya. Contoh dalam ayat wa kulu washrabu wa la tusrifu. Surat Al-A'raf ayat 31, makan dan minumlah dan jangan berlebihan. Kata Imam Asyuti, di sini ada setengah ilmu kedokteran ada pada ayat ini. Coba Islam betul-betul perhatian. Maka kalau ada orang Islam yang punya mindset udah makan halal tidak akan menyebabkan penyakit, pokoknya halal makan saja, ini yang salah. Betul apa? Jauh dari ini. Dari zaman Hippocrates, bapak kedokteran Yunani, ya, juga dokter yang ada di zaman 90% penyebab penyakit adalah makanan. Berarti nggak